tin Pharisai te le khaziak tu te zingami tu te emo Jerusalem khuwa atanga local te chu a hnena anronin khoma chung ho te chuan azirti then khat te kut bol hloa changan ei an lo hmutoa bol hlo ti hi sillo ti na ani Pharisai te le juda ho zong chuan upa te thuro chia chu an pom tlata wangin an kut ngun taka an sillo chuan an ei ngai si lova tin dor hmuna tanga an hon poin an in bual lo chuan an ei ngai lo tin thudang tam tak pom tlat tura an don chhon te chu a om no te bel te dar bel te sil ang te hi chuti chuan Pharisai te le khaziak tu te chuan enga tinge izir tirte upa thoro chiam zero lova kut bol lo in chang an nei thin ni ti in an zota tin ani chuan an hnena Isaiah hian nangni mi vervek te thu hi alo hril lok dik zet mai hemi ti ho hian an ka in mi choi moya an thinlung ero chuan mi hlat si a eng po ni sela an zirtir na a mi hring thu pek te an zirtir awangin an mi biak thin hi a thlon mai ani ti ziak ang hian pathian thu pek te chu thla thlamin mi hring thu ro chia chu in vuan tlat ani hi atia tin ama vekin an hnena nangma ni thu ro chia te chu in pom theina turin pathian thu pek te in du lo hi rem in shezet maye Mosian inu le ipa choi moi ro tu po anu emo apa emo soi chia apiang chu thimol ro se ati sia nangni ro chuan heti hian in ti thin mi in anu emo apa emo hne na imi chorna tur hi korban ani to ati chuan chu pathian hnena pek ti na nia anu tan emo apa tan emo engma ti sak in phal to thin lo mi hne na in thu ro chia pek chon hianin pathian thu hi in bo bo thin ani chu tiang thil chu tam tak in ti thin atia tin mi puita chu a ko le a an hnena in za in ka thu hi ngai thla theu ula lo ngai thiam ro u mi hring pon lam ata a ko chung a luta ama ti bol hlo thei engma a om lo mi hring ko chung ata lo chuak te chu mi hring ti bol hlo tu ani zok e atia tin mi pui ho te chu ina alu san hnu in azirtir te chuan te khin thu chu ama an zot fia ta a tin ani chuan an hnena nangni po chuti e ma hriat na nei lo in ni mo eng po pon lam ata mi hring ko chung a lut apiang a thin lung chung a lut lovin apum chung a luta dailen na a chua zok awangin ama chu ati bol hlo thei lo ti in shelom ni atia chu ei tur tin reng ei athiang ati na ni tin ama vekin mi hring ko chung ata lo chuak chuan chu ngei chuan mi hring ati bol hlo thin ani ko chung ami mi hring thin lung atang te chuan ngai tu na sual te alo chuak si thin in ngai na te ruk na te tual tha na te uire na te o na te sual na te bum na te hur na te it sik na te soi chiat na te chapo na te at na te hi chung thil sual zong te chu ko chung atangin alo chuaka mi hring chu ati bol hlo thin atia tin athova chuta tang chuan tura le sidon biala akalta a tin ina aluta tu ma hriat adu lova nima sela a in thup thei si lo chuti chuan mei che pakhat
fanu no pang te ram huai bol hlo pai nei chuan a chan chin a lo hria a kebula awa bok khup ta nga la meichia chu Greek mi ania pian na lama chuan suro foiniki mi ania ani chuan afanu ko chunga ta ram huai hnot chuak turin angena tin ani chuan a hnena fa te chu lo puar ma saro se fa te changlak saka ui te hne na pai chu amoi love atia ani chuan a hnena lalpa ni zong ani a ni ma sela do kan hnuaya uite po in fa te changnoi te chuan ei thina lom tin a changa tin ani chuan a hnena ithu soi awang chuan kal to le ram huai chu ifanu ko chung ata a chuak to e atia tin aina chuan ava honga afa chu ram huai lo chua san to a khumamu ava hmuta a tin tura ram atangin a chuak le a sidon khuwa tloin dekapoli ram kaltlang zelin Galilee dil chu a thlengta a tin mi pakhat bengong chongpo chongfia theilo a hnena an ron hruaya achunga akut ngat turin an nge na tin ani chuan mi puizinga ta ama chau chu a hruai sanga akut zungtang te chuan a beng kuate a khoya tin chil a chaka a lei a de saka tin van lam enin a tho huaya a hnena ifatha atia chu chu lo in hongro ti nani ti chuan a beng te chu a lo in honga a lei phuarna po chu a lo in phela fia takin a tong theita a tin ani chuan an hnena tu ma hrilo tu atitlata nima sela a khap na sat vele an tlang au pui zual jok ma thina ani chuan engkim thatakin atia bengong te ati varsaka chong thailo te po ati chong chin an tia mak an tina sa em ema